Hello friends, Hasteni Jobs YouTube channel o norok jotono lamsogo. Phaidi hwnkhe chwng tini Tripura Public Service Commission ni bisingtwi no kwtal notification kaisa nailainai. Notification ongkhorkha 16 August 2022 tarikh o ongkhorkha. Tei notification ni bisingtwi thanai 10 August 2022 tarikh ni notification o miscellaneous post ni under tei CDPO Group B tei ICDS supervisor post ni bagwi online application ni kwtal notification. ICDS supervisor tei CDPO Group B post ni bagwi online application cholainai 25 August 2022 tarikh ni simi. Tei online application ni last date hwnkhe 30 September 2022 sarik 5:30 jora twino online application khai manai. Tei norokni age calculation khaijaknai hwnkhe 30 September 2022 tarikh jora twino khlaijaknai. Phaidi hwnkhe chwng tei waisa 10 August 2022 ni miscellaneous post ni under tei ICDS supervisor tei CDPO Group B ni notification o tei waisa nailainai. Hwnkhe friends, 10 August 2022 tarikh ni notification wngkha omo miscellaneous post ni under tei CDPO Group B tei ICDS supervisor Group C non-gazetted post ni notification. Tei oro category wise vacancy rijak tongo, tei scale of pay rijak tongo, tei education qualification rijak tongo. O job ni bagwi male female jotono apply khai manai. Tei oro CDPO Group B ni bagwi hwnkhe total 21 vacancies tongo, tei ICDS supervisor ni hwnkhe 119 vacancies tongo. O notification ni full details ni video naina muchungkhe norok video ni description thangwi nai naidi, video ni description ro ang video ni link ri rwnai. Hinkhe friends, norok nugwi mankha na Tripura Public Service Commission ni bisingtwi no CDPO Group B tei ICDS supervisor post ni bagwi online application ni kwtal notification. Tei omo hai kwtal kwtal job ni notification naina bagwi Hasteni Jobs YouTube channel no subscribe khlai support khaidi.